Maua tusi au sui fola ia le o mua Samuel mata au pois fulu man fitu fai tau fai upo i luas fulu whangata i luas fulu man iolo o la vā lea fai upo i tolus fulu man lua whangata i tolus fulu man fitu o ngā toi fai lea se vā fai upo i whās fulu man lua ia se yo o le whās fulu man fitu o le tala māsani tala malamalama te tonga malamalama i te leo i tātou o te kia o maia mi tai au ona te tono lo i eise sa vali ia po se au tāua ia mo i tātou ne whiwai teimia o tātou ngā lue ni ngā luenga le tua ona te tono e eise tasi eiso na malosi e mo whai ai ona tātou te atu i le pili ia po le ti Apollo mana whinga poso o lo tau whai e whasi se a te tātou e te o teimi peo Yesu o lo wana o tele sa tani e lui a te o tau e peo saito. A e mawhau fo i lo malosi ngai ai, ma lo talavou ngai ai, ma lo poto, o na pele ua ngalo i a te oele atua, a e whai lava lo loto ma le mea nai te mana o iai. Amen. Tato vava ai nei vai teimi na leangai, e le ngata i ta maiti ma talavou, o tangata lotu ma le au whainga luenga le atua, e o lava i whaife au, o iai le malosi o tama. O tangata ua iai le whauunga mana le atua, o na tātou iloa lea, le ai e le whailonga ina, e sa tani po le ti Apollo, se tangata i ngā luenga le atua, e fia ia te tātou. E lata mai tama ia te tātou. O lo ko anga i ule kuspa ia, o lo to anga i te tatalo, o lo to anga i te vivii, o oe nao le fia filasu e le kamalo. E le o fia alu la vanga ia o lo e papia le keiming ei, ma eva i lungo le awala. Na langa o lona ngā vaenga, o tangata ua ia manu malo ina, a o lai sau e tuli oe le kerisiano, tuli a o le tangata o le fia i le tua. Ia le ri. Mo mua Samuelu, lama tau pa sulu ma le fitu, fai upa luas fulu ma le luas fulu ma le ono. Tolus fulu ma luas e whangata le tolus fulu ma le fitu. Ia whās fulu ma luas e whangata le whās fulu ma le fitu. Ia le li. A fai wa maua ia tātou tusi. Alanga mai vi ia le li. Ia le li. Ia le li. Praise God. Ma ngai ala le fai kaul le kule fai upo e luas e fulu, whangata e luas sulu ma leongo, fai tau mai leo ngā tonu e fai upo e tolu sulu ma lua, whangata e tolu sulu ma le fitu, ia e fai tau mai leo i tū tamatau, i le fai upo e whā sulu ma lua, whangata e le whā sulu ma le fitu, se fai po whele e ku le e kele i e kuspa ia. Amen. Ia pe ua kawa ako ngi vai kemi ua kaku ua mai whila ele e lor ka le saue nga ong saue whakaungu. E lo sama mai ku spaia e ngalu i tātou o mea tau ia tātou. Le tūle whamolmoli le tūanga vale whai poi luas fulu whangatai le luas fulu ma le ono i ia. Watuina atu ma mo e se leo leo. Waia ave mea waru fo e peo na poloa i mai o yese ia te ia. O atu ia i le olo le a o au e tau. Ta vita i mea ua momo e atu i au ua alu maofu atu i o nauso. Ro tau tala o ia mai la tau whauta. O le fistia o le kata au ua tau tala ia e pei.
Ia le tua longa tonu fai pue tolu sulma lua whangata tolu sulma fitu I ia. Ona fai mai leo saulo ia ta vita. E te le la vao no lua tau ma le nā Filistia. A wao oe o le maititi. Au ia o le toa talu o na ta maititi. Tali atu leo ta vita ia saulo. Leo lau auna I ma moe on ta maa. Ona alu atu le ona ma le rosa. Wa ave le ta mai ma moe na I le lafu. Ona ou tuli loa lea ia te ia. Ma o fasi ia te ia. Ma sengi mai le mea na ilo na ngutu. Ma tu mai o ia tea. Ona o tango ai lea ila na ava. Ma fasi ia te ia. Wa mate ai. Amen. Nei tūle sama tau vai poi whāsu ma lua whangata whāsu ma fitu I ia. Toe tanga iane le whaiupu e tolu sulma lua ma nei tatu whaitau whātasi mai mai ai I ia. Amen. O le whaiupu le tolu sulma lua o le au fie whaamafaina le nei tae au e a ngai atu ai se whaamalosi ma se whaamatalanga ma nei au pua tāvita. Whai mai tāvita I a saulo mai lato uma na iai le aso au lava nei vai se loto o se tasi. E alu lava lau awauna. E alu lava le nei tangata e tau maia. To tele lau whailaunga ua whea le lato whaamatalanga le nei tusi. Na langa o se tali maasani, o se tala ma naia, o se tala ma tautia, na langa o whaonga ina le tua, le mea vai. Amen. Whaonga ina le tua, le tangata whaatawaa. Le tangata e le iloa whaise upu. Le tangata e wa ai maua lalo uma iei tangata, leua whaonga ina le tua. Wa avea o se mea wa tulai mai wa whaanga ina vea matangata wa awala iei le manu malo I le nuo le tua.
o te fia whaongaina le upule o le manu malo. Mafua ono u whaongaina le upule o le manu malo, na langa o le taua le mele whai. Amen. E lua I tu taua o loo whawhesanga ai. Upa tuspaia whai mai ao le tae ao, e whai mai le lainga Filistia e le situ, whai atu le lainga Israelu le situ. Paua leo le mele whai. Fia whaupuina se manatu mo I tātou e whaapea lona whaupuina Kerisiano Manu Malo, a victorious Christian. Tai tonu nei vai teimi wa tātou iai e le ai se isi e manao e ola whaiaina. Le ai se tu taua, le ai se au taalo, le ai se e kalesia, le ai se tama se tina, se talavou, e muse ola to I lalo, e manao e Manu Malo, taimi uma. E manao e malo na manatu, e manao e malo na langona, e manao e malo uma mena te whaia, I le isi o na uso. Pai mai le tato au tua tato launga, Kerisiano Manu Malo. A tu lai se fesile whape feo na vea tā vita, whape feo na vea I tātou, whape na vea se e kalesia, mituei o se Kerisiano Manu Malo, mua, sa whaatalitali lo na taimi. Amen. Na whape feo na vea tā vita, o se talavou, whaatau waa ma Kerisiano Manu Malo, e kalesia mua, na langa sa whaatalitali I lona taimi. Amen. O le upule o le whaatalitali, o le upu e le fia iai le tele o tangata. E le fia e whai atu se isi aki e o soli, whaakali. Whaakali. Na leanga o leo langa le I tātou e manao e alu le atoa. E le manao e le mu awa ailo se mea o mga o e oso e whai. A mga o se mea wale lei e mga o e mua e whai. E leo puwe masingi whanga kako me le fia mata mua. Ki me sa mua. Awa kuni au malanga whila ele. Me se ia. Poknya makimbe ya o mako California I samo. Aku langi malanga vela e kele ngi kengi mangi. E ai sa wali inga ye. Ole e manga e mua. Aka ka fala vela ve ku ye pe fe kai. Ele se ka fiofi. Ele manga e alu le manga nga va ai o solo. Ele ai se fa tali e manga e fai. Amen. Falongo ile lunga le YouTube ile launga le fikinga launga ile kuspa ia I New Zealand. Ma nga ia launga fiki. Fe au fiki fe sa mo fiki ma ia au le layer fa sa mo. Elo e kasia le upunga fa au tu e launga fiki o kele mo wanga le kusi. Anga ka wala nga makua umalo mokulo. Ele I kile mawa ko launga le fiki. Ai nga vele upo se upunga fa malosia ile uloto malo wala auna ile atua. Fai mai le fera ngor fiki. Ile au fa o te fia fa au tu ina lo tau langa ile asone ile pu fa pea. Tau fiofi. Amen. Tau fiofi. Na langa ale ai se tau fiofi. E ran el mori mumu. Ale ai se tau fiofi, ale eskengi ale me maua. Mana ia le upu. Tau fiofi. E kalesia ale atua, tau fiofi. O uso atama, lo ngaluenga ale atua, tau fiofi. E mafutanga atina, tau fiofi. Failo uso ngai ngofo yo autafa. Uso, tau fiofi. Amen. Awe te so ona alu. Fai mai le manatu mua tato launga. Na mafu ai ona Manu Malo tangata leo tavita. Na langa na ola I se olanga. Fa tali. Na langa e taua le teimi I le olanga o le tangata.
A sao le taimi wa manuia me te whaia. A se selo taimi wa whaare tonu me te whaia. Amen. Ele ilewa o na whauina tāwita e whai matupu. Ma nei le amatanga. Whai mai le tua i a Samuelu, e te whaanoa noa ea i a Saulo se i a whea. Awa o ave se ia o ia male malo, wa o wae se ina o ia, tofi se istangata e sui a te ia. Anga iatu yese malana whanau e to o tele. O tāwita o le wii o le ainga, e ei uso matutua o tāwita. Au le tala na tātou whaita wina, whai mai na te tee le atua ia te ilato uma, ai na whaeaina le atua tangata leo tāwita. Ua whaeaina e whai matupu i le tonu o le nuu le atua. Au le tangata na ngā lue se ngā luenga whātau waa, o se ngā luenga e musu tangata e ngā lue ai. Ai sea, ta langa e la inga mai le tae, hao se ia oina po, a timu ia, a hao inga malulu e malulungia. E le ise fia ngā lue ai. A lewa whaea ina e le atua i te tonu o lona nu. Amen. E ole maa ngai oi, whamai futua uma ngā whau, a whau winga tangata i se mea. O la ngona uma o le loto le mawhau o le ua i lunga i. Ele mana o se ele manga o se ka e koe whaalave lave atu. Ele te manga o e whai aku stangata se tala whaatau waa ia te ia. E musu e toe ula atu ni tangata ia te ia. Aisea na leanga leua ilungo le levo o le whaaya ina. E umana whaaya ina tā vita a e tofi le taua Israelu e o e tauma Filistia. E waaile maangai e o le melea. Whai mai, e kofi le kaua, e koe kuli e yese lunga ka li ilea, e koe alu e koe leo mamoi. Amen. Leo a tofi le taua, tofi le au fili, tofi le au totoa, e o e tau le taua, e koe whai mai yese ia tāvita, koe alu leo mamoi. A leo a umona whauina le tua ve matupu. O le ase la ngona ia te oe, bea whai e whauina, whai heina oe le tua, a whai akuse, koe alu filonga luenga ngalinga e sauwe. Kiri kai ia. Amen. A whapea o aule wa whauina e le atua, a koe whai mai se isi, e koe alu koe whai longa luenga ngoi ei. Ke le po le ase la ngona ia te au. Ai a te au le la ngona ti ngā, ai sea na langa wale amanga ia o la ngona i se ia tāwita, wale amanga ia o ia tangata. O le amafuanga la to e fo ia e faile nga luenga matanga ma le nga luenga fatau va le wa umo na faia ina ile siwafo le tu le tama le alo ma le nga pa ia ale la to e fo e faile nga luenga fatau va le wa o le tawa fai mai le manatu mo fa atali lo taimi a tonu sa tu fesili ma fa o tavita po le ale mafuanga o le to fia i o ia e alu le wa fa wina. Amen. Fai mai na toe alu ngu na watawita e toe leo mamoi e au noa masi upo e whaia. E le whawhikaia ka vika wa anga se Samoa anga sao kua ukure sfurmalua ka whanga uma ia mamoi. Ika anga haos pa wika lewa maangaia wa mangai fa winga le ko lo vai mo lunga me kan kaya kai ale lo ko elu ko fe nga lung yanga o ko kum lo sulu ba fanga malo me ale mga oile ngole se pe mamanguya se awangi ko sawe ngi va kilo sanga lue fa maoni tavita o le asinga luenga fa tau va o tuina atu le atu te nga lue fa maoni awe te va ai fo oile tangata o lo umona fa ina le atua awe te va ai fu oe ili ngā luenga mawalunga loa ili stangata na lango langona ia te tātou. Ai va ai aku i kanga whaka asaua ngafi whaonga ina wa whae ina le atua o nosole ia te oe le ita ma ti ngālo uloto na langa ele i oi lo lawa taimi. Awe te popole pe fiele te leo tausanga o tātou ngā lulua ilunga nei e iai leo taimi whae ina i oe le atua. E ia le taimi e tuhina i oe le atua le ngā luenga ma le awanoa wa sauni le atua e whamanuia ia te oe.
Amen. Hero le silea faamu ia I tonu tu spaia. O le tangata faatalitali. Isaia tonu sefulu fai winga fai upa luas fulu malvalu fai mai amu ia I lato uma o e faatalitali ia teia. Amen. Amu ia I lato uma o e faatalitali ia teia. Eloi o le upue e o faatasi mal faatalitali o le ona sai langa ale ia te o le ona sai ele ai se faatalitali ia te oe. Ale ia te oe le ona sai ele ai se fautauta ia te oe. Ele ai se tau fiofi e te manao e oso e te manao e failoa ai se le vava ai le tua pe mata o lo taimi po le mata o laulea ngā luenga au e te oso fu oe faile ngā luenga leisi le ai tu oe lau ngā luenga ua vala uina I oe le tua vala uina a uie le tua a fai e leo sa u vala uina le tua se fai fe au te nofo te ngā lue lalo lau na au au na le lo fanga solo ngei po kalame ole o kutentu ia malai sengi au talo ile tua pe matai e po se mea e te tau on o fai nei taimi. Amen. E mo ia e langona na ia tatoanga ia tu le si level le olanga fa nga ina le tua. Alo talo pe le tua. Au lo mana o ia lo umana ongo tu natu le tua o te mana o te ngalue mua. Amen. Se yo o lava tapena. Se yo o lava sauni. Alo talo pe le tua mo mato uma vai temi alo mato. Ngai o te fo I lea fo I tūlanga ia mo le whaangaina tili pe o le tua malana ngaluenga. Mai seia amu ia o e whaatalitali atu ia te ia. Praise the Lord. E leo si me le anga lo nofo. E lupu masangi tātou nofo ma mafau. Na langa teimi e sawa ai le alu o mafau. E ile teimi e sawa pe valele le alu o manatu. Kai lu foi le alu lo ke kipe kusa ma le alu lo mafau po manatu e. Al menga fe mai ngofo ile alu ka ngwe ka ofio manatu. No foi lalo ta ofio mafau. Ta ofio langona, ta ofio manatu, ta talo ile tua pe matau se me tau na faia. Praise the Lord. Fata ota suma le ono fai poe luas fulu le pfapea. O le fa auta se mea e mau e ia le mele lei. O le fa tua fo ia Iova. Manai po tamita fai mai o le e fa auta se mea e mau e ia le mele lei. Amen. Menga ta ua ilo tatu fa tali ma ta fiofi. Bava ai le tua po se mea mai le tua. Ai fai mai il tamita amu ia e fa auta se mea e mau e ia le mele lei. Ke loinga wa uma le taua lea ngā mau e tamita le mele lei. Me silio ngā maa ngai ai sea na langa na ola fa tali na ola fa auta na ola tau fiofi. Tala na tato masani fai mai nofo tavita le siaso ma ngaia Paolo le aise kimu ke ia ka vika le luako lon ka mafai mai tavita sau watali sa lilo I manatu o tavita o le awina o ie le taua taua le faatalitali mai tavita ia se ia tavita sau e te alu e asi o uso. Amen. Tavita sau e alu ke lo le lei a fai aku kaka ke sau su mai ai le angal fai aku soli sau ko sau e alu ele fai aku vele ke lo su aku ia usunga su atu aru aku fai o fa muyanga ni ainga alu o manuel na manga ia ala ngolo walu ai o ai lungo ki o mele isa ia ngelu pa sau amen wa e o la e o nga mele ngelu ye fe ku sau I kai ya ai le fe ku kai o fe ku fe au mai la tu sau wala vai le eu ia nga o lo fa ya oi ai sau te alu
E ia nganga lai o e mana o mia oe. O lo iai ne ka lesia e mana o mia oe sau e alu. E whenga reonga ki le foi ngisi foi au au pa u man ngā luenga aisia na langa loa o le kaime le se kaime ia o le kaime le ska kalai o. O le kaime le ska kalai asu vai. O le kaime le ska kalai kala o la pisi. Praise the Lord. E ta uar whaatalitari langa e. Te lo se stangata e whaatalitari le atua. O lupa tu spai e whai mai e whaamaro sia e le atua le loto o le tangata whaatalitari. Na langa o le meanga le nga ta fiofi tātou e le atua. Na langa tātou te o lava tā pena. E le o lava so malosi. Me whenga leo nga masangi se whenga kono malo. A oi o nga kau. E le hapeo akulua o lo amor whanga. Whaapar whanga ave kaua. Le ae ko lengi mua mua. Se i lava le malosi. Se i lava le poko. Ke wa laku. Nga whanga whela ele. O lai whanga ku ia lai. Alfa apere puru. Ave vei fukanga kai lo fai misa. Amen. Estolo. O makola ko mga kula ya. Umaloa ku isi makusi fekune vas. Amen. Va mele salamu e fast fulu pe mua mua na o matua fa tali lava ya Yehova. Ona fa sanga mele o ia ya te au ma fa fonga ina lau alanga. So stangata e fa tali e fa fonga ina le tua so se me lo na loto so se me ole atuai e fa fonga ina le tua. Praise God. Te loa ina walu tavita. Na alu malona malosi. Praise God. Na alu malona malosi. Na alu male poto tuna mai le tua ia te ia. E fai eringa luenga le alu e fai. Tavita sau. Sau e alu e asi o uso. E le fai e ia se tavita. E alu e tau. O le kaua ia se. Ngā lakua. O le mude singa whi ngā lakua. Ha e sau la. Sau maa mai se kala. E le fai e se tavita. Alu e kau. Mai ngofa yo se umale tau fai mai ese ata vita alu e asi o uso unga e ko sau lea a e ko sau au mai se kala fie le tau. Amen. Ai tau nu utavita o le taimi sa o len au wina ia le tua. Fa se fulu aso fai le tau. Lena tau nu utavita yo le lona fa se fulu aso. Fase fulu yo aso ele i pase fanga ele mamulus au ele langona se leo fa ano noa ole nu ole tua ole ainga ole tua ai fai mai ele i mamulus au e kasi ele i pase fanga le i haima se alanga nga ole ku kaua Filistia le nga alanga mai o fa ano noa tele. Amen. Fa ano noa tele lo roto ile tu ainga langona me ya o ile tai ao fa ile lenga Filistia yo fa ile lenga Israelu yo na o fongo me ya o la fi e o lava le tupu e o yuso matutua o tavita mai lato umana ta penga ile tua le ai ma se singa makala se unku se upu. Amen. E o ka vika le kaua ala fukua o ese kwa la kaua mai il konga la wapi konga lak baka vika kau ai me ngalu mai ka mo elo. O le tangata lewa ya te ia le loto toa lewa ya te ia le loto tapenga wa umona tapenga inga aisea le langa sa faatalitali le tua mai patus paia au e faatalitali ya Yehova e faafawina lo ato malosi e si ia pa au e peo aeto la to te femo ei ai le vai la to te tafetuli ai le tinga ina e le sa valita vita menga kamoi kalanga le ua toalo na loto wa umo na fa au penga ina le tua wa umo na fa au penga ina ele nganga o le tua wa sauni mo nga luenga nga lakua ta vita fa ngongo la ku ang fa ngo mai pe mi va fe la ile sambo nga pa ia mingi lo ilalo le ai ma seisi nga ku a mata mai ai le tupu ia sau yo ngauso matutua alifo le autau le ai ma se singa kunga fa longo ali le koliata la lafi uma ke lo ka vika ka nga kuinga. Amen. E ta walo fa tali i lo taimi na langa a wina o ele atua e avea o e mamea whinga luenga e avea o stanga te mboli mawina. Amen. O vaenga longa lua
Na mafua na vea tawita o skerisiano manu malo e le ngata sa whaatalitali leo na taimi o na o le tangata e alofa i le atua. E hei upa tawita ngai whai ngā fisili o le ale mea e watu ma le tangata lea. O la se kaui. La se kaui e ave le ngaka. O le wa kuka vike malonga loko ika. Malonga loto whaanoa noa. Ua fia o i le tangata lea. O ke le loa, o le vaaya i sua elu ma le tupu. O le kangaka leo koriaka. E le haima se se whaato i la loina. E mime ka o le pala ai loko. E mime ka e pala ai loko. E vaaya ku loa le mawalunga kangaka. Mimingi loa kau au. Se longa kangaka ke palengi la malosi, palengi la mawalunga, palengi la kingo, o nga fia fusula. E ke ros kangaka e se loko. E polale mawalunga kangaka. O le alo nga poko malonga malosi, fai mai nga sampingi i fusi e fia. E alua iai. E alua iai, fusu. E ile, makongu e ile mea ngai lunga, le maunga ngai lunga, e long kasi. A ila ngisi e fila ele mo e fia fusu le silesi. O nga makua ole ave inga, e ka ole mako le malai o ilo. E mea ngai mawa whailo le malosi lesi kongo kalonga. E le whaasala nga fusu i kongo kalonga. Ai ave la mako ave le fasila kasinga ka pusu ele nga la ua awa le anga ya ko mai le siaso le anga ko me si vanga ua fo foi mai la vai ele malusi oi o kanga kai fai le ko e fusu ape koko nguku pole alme oi e fusu se malo tele o le loto le sa ya tavita o le va ai tavita yo sinka mai kanga ka Kera wala yonga whailo makulunga lua leo, nonga tangata e lo whailo, so whai mai tāwita. O aile nei Filistia le peritomina, o ia whai ai le tū taua le atua. E leo se i tū taua a Saulo, e leo se i tū taua a Nepo, mai lato umana iai, pakili apo mai, leo le tū taua le atua. Te loe, a e a lofai le atua, e te lofai o tangata. E musu, e ula mai, tangata e tato e kalesia o kele loia e pala su whalonga e whai me kakingu puka e kalesia o kele fia ai na langa o le kalesia le atua e leo se kalesia le whai au dei o le kalesia le atua ai a lofai le atua e te lofai lau e kalesia e te lofai lau whalwhi au e te lofai o tangata e te lofai lau nu langa whapeo si kukawa sau e le popole i tāvita langa ngalakua o kāwika ala e ula mai le vanga le oia koriata ia ilingu o Israel ke le pangis upua koriaka nga ula mai ia Israel nga whaangoa ngoa tawi te lo na whaalongo o lo ala langa mai la langi maula i le tūtaua le atua o aile nei Filistia le peritomeina e whai ai le tūtaua le atua o le tangata e alofa i le atua e muso e to i lalolo na no aisia na langa o le nuua le atua o le kalesia le atua e manao na ia manu malo e manao na ia whaiaina e le manao na ia toi lalo e le teimina sili to fotofo ia le istangata ia Yesu le ase mea mai fisila le tangata lea o le ase mea o te whaia o te maua ile o le whawavau pe me Yesu ia elo whātu ile atua malo loto atoa ma losi atoa anganga atoa me foi leo wala iona ma le pelepe se o ainga na langai to tele tangata e lofa na o le ngutu tele ainga e lofa na o le ngutu mafuanga na la iona ma le pelepe ele o lofa i le loto tau lava le ngutu tele kalesi o ma le pelepe aisia na langai e lofa i tau o le ngutu a fai aku ye ke lofa skama ke lofa kia ui nga fulia kwa le kua ia ola kao sa pelu o suo uma iai ma naia lenga lue o Petero o tangata i malama na muli le ia Yesu le telo teimi ana ia whaafitia aisia le langa i lofa i taua le ngutu e kalesia a vei tātou se kalesia tātou te alo lofa i le atua aua na o le ngutu a ia lofa i a te ia malo loto atoa manatu atoa ma losi atoa Amen. Ele imana o aia tawita koe
fai mai e koliata se isi tala ia Israel. Ke loa ngā alu, loa ka maa loa alu ia Saulu. Mai Saulu, e ke le la vaonga e kaumana, ngā oe ngā osinga ka mai small potato a oi. Ke le kai ia, e ke le loa amo se whanga, e ke le loa poame ke loa, ke le kai ngā e sau mai le vau, ngā le maka pauanga, o ala me ke alu e whaiu. O le tangata lai tu mai o, ngā koa mai lava talu o na tamai titi. O le tangata wa umau na o hinga. Men, maa e kale ka vikang kalile ya Saulu. Sa leo la wa aunga lafu mamoe. Saule lionga o lionga se mangwe silionga fefe i tangata. E le se fia so ai. E kusalava pe pungi le pa o ke rifi la kalaka iai. Aisia, na lango le mangwe malosi o le mangwe fe ai. Meka vik sa o leo lafu mamoe. Saule le lionga, sau ma le pea o le urosa ia o le pea se ingoa la kamai ka malamai. O mai ma manguia lengi mangwe fia so ai se isi. A kau le pea o se mangwe silionga ke le e malosi. A pa u le pea lunga ia te oe te uma ia. Kusa pele ai oe le pea, a pa u le pea lunga ia oe ke uma ia. Nga le mangwe malosi. Ia e whai mai. Sa leo. Sa wale lionga avere mamoe. Ai lai ia karakavika. Avere mamoe o ngā alu lea anga o au. O ke le koe alu e kuri. Pelau mea ai ngā malu vai asa. Pa mai ngā mau ali o ngā alu mai ngā kuli ai tā wika le lionga au mai le mamoe. O le tangata e loo iai le alofa. E leo wa ai akwa la ala a okia ala e. Hei se me wha malosi. Se upu wha malosi. Le se tatalo. Ai akwa la okia se uso. Le lu ke papaki whakasi lui vii whakasi. Ua vai o ia ngā ruenga le atua. Le aiso wha malosi. Pe mai, ua kule kāwika, koe au mai. Pe mai tala tāwita, Saulu, o Iova na ia la vea i mai a tau le ngutu o le leonga mali rosa. O Iova fo ina te la vea i a tau. Ai le ngā filiskia. O manatu munmulu o tato launga na o mai lea. E le ngata sa whaatalitali lo na taimi. E alofa i le atua. O le tangata na whaalangolango i le atua. Amen. O le tangata e whaalangolango i le atua na langa leo i a tāwita se malosi e tau e mastanga te tasi futu lo na maualunga te le e le ngata ia te ia lo i le pelu i le ngakao e le ngatanita ko e ka lumbonga ia e le ima whai e tāwita me ngā le le iai se Israelu e ngana amen talo sia ia oa ne whapea i tātou le ai se mitwei e ngana whewhe ngā peo kākua Sau le tangata na manatu whatau wa ai le tangata sa leo mamoe le ai se kao le ai se pelu ngā ole maka halu e ngā lue na vea mo i tangata na patulai mai e le tua e fo ina le man malo i tonu ya Israelu ai sea na lango tangata na whaalango lango i le tua e si kala kai whapea sau se fulu kau sanga o koleni o ke loa wha le sniper kuma maua i kolu e pulu o kumai o ke alu le ai fai mai tāwita o Iova na ia vea ia tiau i le lima o lionga mali rosa o Iova fo i lea na te la vea ia tiau ai le lima o le natangata praise God e tāua lo tātou whaalangolango i le atua awa tātou whaalangolango le tātou poto malo malosi ai whaalangolango i le atua o ia na te fo ina mai a te tātou le manu malo ina ua sa vali atu tāwita o le vaai tāwita ia koriata ia tāwita o ia o le uli sika mai mea pia o le lango pia o le kako vaai le aka o sako moku fula ele pia vaai le whawhangua sika mai mea o le vaai ganga vaai mai e ka malo ke leo koriata ke le pola ke le pika pe whaikingo tau ia koriaka amen ke le whapenga ka malo kiro mea ka ke sau ia ke au o se ai ke lo le va ai fo ia ka vi ke nga ai ko riaka e pe ia le sili yonga e ku mai o le sili yonga e ku mai o le si urosa ma na ia lo fa lango i le tua na langa va ai se metele o le mera titi ai va ai se me fa tau va o se me amana ia ina
Ava ai se me to ilalo o se mewa whae aina. O le vaaina na vaai ai tawita ia koriata. E ui le te leo lo na kingo ma kele anga mea kau le tau ma le tau leo leo. A le vaai a koriaka ia tawita o ia o le siri onga lea na ia fasine le vau. Ma na ia le whaalangolango e te aia te oe le fefe te ai le popole ma winga whapena ai te tūlai ma e alu aisea na lango le tangata e whaalangolango i le tua. Whai mai tātou launga ni tai au le ai ngai o le tua. O i tātou e ka le sia manu malo. Whapewheo na vea ma kerisiano manu malo mua whaatari lo taimi. Lua alofa i le tua. Tolu whaalangolango i le tua. E le isi tātou marusi. Ai lo tātou whaalangolango i le tua. O le fua i maia te i tātou le marusi whaaupengaina i tātou masaunia i tātou mo le taua lo tātou tauaina. Avea oio se tangata e awala i aile manu malo. Amen. Sa avea tā vita o le tangata whaatau waa. O le tangata e le whai ein upo tangata. O le tangata e ngu. A o inga sau peo se vale. A o inga sau e leo se tangata lawi loa. E le aman ia e tangata, e le fia whangaina e tangata, e le fia avea ingi mea aimangi kupe. A lewa whaangaina e le atua, wa awala ai le manu malo te le, e te tonu olona nu aisia, na lango le tangata sa whaatalitali, o le tangata e alofa, o le tangata na whaalangolango i le atua. Praise God. Ia le atua ne tai au. E le mana o le atua e tātou te ola to ilalo. E mana o e vea i tātou se kalesia manu malo. Mua e kalesia wa ai le tua mo tātou taimi. Lua tātou alo lofa i le tua. Pal me munmuri. Whaalangolango ia te so se mea tātou te whaia e anga le mai le tua. I ma vea i tātou se kalesia manu malo le tai au. Matovi ia o e le tua le tai au. Tai tonu mātou roto le li e mātou o se kalesia wa uma ona e whaavaina. O lou lava fina ngalo ta mā ia vei mātou o se kalesia manu malo. Mātou te pepese, ma mātou tala noa iai le telo teimi, ma mātou tali tonu iai, ai ol vesili, whape whea pea o mai popo ngā mawhainga tā ma whawhitauli. Mātou te whaatali atu ea ia te oe, mātou te alolofa ea pe mātou te whaalangolango. Lele ie talo ia ilo wanga lei se mātou e kalesia. Ia ilo wanga lei ate i mātou tama. Whaftai ono lau upu ne tulafi, ne tulatai au. Ono o Yesu wa mātou wole, ma mātou wala au atuai. Amene, ma amene. Ale tunatu le timu statu pesel ni tai au, tunatu le avanoa ia te oe. A fisili atua te oe ni tai au pe te mana oe te ola manu malolo tali i. Au le fisili te le tula i atu. Whape whea pe a opopo ngā i ate oe. Whape whea pe a whai mailfo mai na le lima aso e te ola ai. Toi ta silo tala leo no malo tato la ngoni te. E upo Yesu na whai a Peteru. Ma Yesu ia Peteru ua mana o tele satani e lulu ia te oto e peo le saito. E o ai lo sau le lotu fai kaulu kuspaia me te talo le fale o lo o lulu wina e tātou e tātani. Aisia, na langa leo mana o e vea oe o skerisiano man malo. E te mana o e te ola fai a ina. So se taimi, te le mana o e tali tonu i le tua malana ngā ruenga o lo ngā lue mai a te tātou i a vei tātou ma se kalesia man malo. Usu tātou pese a le ai o na avelo tātou vi inga i le tua ni tai au.
Ia o elo mātou tama, mātou te whaftai atu, ono lau upul ne tai au. Mātou whaalongolongo le li e, whaamarosia o mātou loto wala talata lo toia whiu mai. Le eise isi teimi mātou te toi whaavai ai, ma mātou solo muli, ma mātou whaalongo i o mātou lavalangona, ma o mātou manatunatunga. Ai o mātou wawa ai atu ia te oele li e mo lo lava teimi o mātou wolanga. Ia matu alofa atu ia te oe me te ele o mātou loto. Ia mātou whaalango le li e, o lo ia te oe le taua, lo mātou tauaina, tau lava na mātou tuina atu le li e, a wai le whaolaina se tasi se malosi, se pelu ma se tau, a lo ia te oe le manu malo te foina mai a te mātou. Mātou manu malo a ia i le li e, ele nei lalolangi. Anga le mai oil neta e ao no Yesu, wa mātou wole ma mātou wala awa tuai. And everybody say,